fáilteisteach ag an líos mú Dornálaíocht an tíobh seo an dá. Anseo, bhfuil seacham agus I cheapan daoine, bhfuil seacham agus I cheapan sé héin. I méid se na hempín sa na ménlaí caite, tá bulaí eisteach tid an haí, fear bhfuil trúbhuine eisteach aige sinne mo coscar. Anseo, seo hí bhuiir na cinneáin. Fáilte éis an nach éisteachta tá cheirabhálta ionta feicí teagan í táda idir an bhirt seo san gearragan seo sinne Anois an seo sa goram sinne na coscar agus san i léich an caite san Google bálta seo ceanna caite seo san chuir an deas caite sin. Dad, hide it. Hide it, Dad. Bálta lára ná an i cána seo cumach an lág lé. Ma coscar an tíochta íomh a habáid isteach sa gúine hálar an tíomhile a ma coscar á hórteón sin a deas an sin lína an róplaí hall please, you've never shown us to become on Lord to be into shit. Come on, Kina. Dornálaí? Go leat. Come on, scoil. Linda. Linda. Hi. Who's the man? Huh? You the man. Who's the man? Me the man. Get those two. Listen, man. Oh, don't showcase again. Get your galena. Oh, get your galena. Oh, somebody. Oh, get your galena. Sit your team out. Ah, два. Oh, don't show the Oh, Jesus. Gee, show. Talk of you. I'm not glad to. All right, talk me go right. Couple me legal full Couldn't you tell us time I get? Gee, show. Ní me sin gear mit sa bris the law a chuig le dog. Was chance to horse say tight lad. Spawn. Okay. Gus fáil fiagalí na gab se warti. Hi.
Tá said cé mé héin. So ní léon gá le chuir a láthir mórráda mar sin. Ceach bhfuil tú déanann na lainta seo seach? Ceachaí? Tá said. Leis a gaiir de tad. Agus linde, gus na gasúr. Cad faoiúil te seo? Céir dhuine de dhéide seach. Céirt? Cred seoam seach. Sé seo tábhaach. Tá san ar fad cén sort fear a bhí ann. As ein. Ach daibh is a crua. Rinne is a go mácha téin. Dear an daoine áide go tú teachta níos. Cosú le éonín bheg. Cosú le seocín. Breanna sa mála. Is leat, hè? Mag ik het ook nog? Tá sé níos tábhachtaí romsa nach mé an bua sin ad faoi an coppla mí, Tá it ceann sin le me coscar. Tás am go tú cheappa go méid go beidir de hans dearnach I dro an theaghlach. Cá bhís chuin. Béige men an teitl seo teile thocrúach an teagait. Níl tú óg níos mó, ach níl tú ró hán. Ach tá mé dhearra go mé an bua ag me coscar sa gan seo. Tá said céad a dhéanas tú? Thanks. Ach ní bhíon an bhaid am sa gcinál sin, rud. Come on. Seo guarantee. Ní bheadh said céad a tharlach a droid. Oké, Seog. Tá ceartad. Tá ceartad. Dhéanam a dhéide. Ach sé geall, ach sé betal. Hainneach a chraig san lili am áráid. Sníorne sé an bhágó. Ach tá ceart atsa. Ní sé se sách mágat. No way, no. Cáid a bhrútú na capile. Chod anna sin. Ná an pud a réimlam sa seocín. Brana, os cumrum sa céo hain. Nú cid an tad. Ach ní mi sem maithir. Agus ní hesan chud éirigid bhfuil chunarid. Can you brew it?
Who's the man? Dad. Ceart. Who's the man? You're the man. No, Dad. You're the man he doesn't. Okay. Shh, be go chola. Hiwa. Geall. Ceart faoin troid. Ceart ort. Dad. Wish I jump on thermolation. Ma segus dad, yeah? Líon beg agus líon mór. Ach go líon began is na líon mór, agus na líon begaile. Gachart go timppla a timppla. Mi hitan an tú le bhd an grána leabhóg. Inis gom ceartáid orla. As cuma faoi. What do you mean, is cuma? Inis gom líon. Ma dúirt sa fearr sealam. Go dúch sé aigeit chum. Nis go leor aigeit a gestan seo. Ach tite man áim coscar. Ach mai anna mar sin be mo háinsa mai. Well, just aber nó leis. Níl an targad é testa bhain cho géir sin. Yeah. Hey, Togaria. It's so dark. Chúg bhíonna seog. Chúg bhíonna aid a chlú. Má riocht báisteach seog snecht. Sí mo gad falgan í dhéannis. Bhfuil? Cit art seog? Bhfuil? Níl. Right. Go me gricna go mór an am a fant. Linda! Oh. Sin sé. Na choirpeach.
Gildt es am Ronald? Kalender! Kildruine tú seach. Díl bag deas Christad. Ys comunista haya? Ní cum be faoi seach. Ní inis. Níl tú tí fós. But it didn't last a titchim. Titch! Lord! Dad. Dad. Oh. Dad.